Le premier miracle de Jésus, c'était au cours d'un mariage où Jésus a transformé l'eau en vin. Mais lui-même, il ne s'est pas marié. Même Paul, l'un des plus grands apôtres, a vécu sans se marier. Il n'a pas fait de cela son malheur. Alors, bien-aimé, sache que le vrai mariage, en vérité, c'est votre propre alliance avec Dieu. Car la meilleure prédication, c'est votre propre histoire avec Dieu. Sinon, le mariage terrestre, en réalité, est juste un bonus. Donc, on peut te dire que tu es une femme sans homme, mais on ne peut pas te dire que tu es une femme sans Dieu. On peut te dire que tu es un homme sans femme, mais on ne peut pas te dire que tu es un homme sans Dieu. Vaut mieux garder sa paix intérieure que de chercher sa raison. Car la vie est ce que nous pensons, mais l'éternité est ce que Dieu pense de nous. Ce que nous vivons sur la terre prépare ce que nous allons vivre dans l'éternité. Lorsque tu mourras, bien-aimé, après ton conjoint, s'il meurt, il ne va pas te rejoindre au ciel. Celui qui va te rejoindre au ciel, c'est le Seigneur Jésus-Christ seul. C'est le seul qui t'attend au ciel. Donc, bien-aimé, sache que notre vie sur la terre est limitée. Mais c'est notre vie dans l'éternité qui est sans limite. Donc, bien-aimé, ne laisse personne te priver de ton éternité qui est l'enjeu majeur de ton existence. Reste focalisé sur le Seigneur Jésus-Christ seul. Car la preuve, la raison et la valeur de ton existence, c'est ton salut en Jésus-Christ. Tu n'es pas venu sur la terre pour être ami de quelqu'un, mais plutôt camarade. Car ton véritable ami, c'est le Seigneur Jésus-Christ seul. Quand tu mourras, on ne dira pas que ton corps repose en paix. On ne dira pas que ton mari repose en paix. On ne dira pas que ta femme repose en paix. On ne dira pas que ton matériel, ta maison, ton voyage. On ne dira pas, bien-aimé, que tes grandes voitures, tes grandes richesses, ta réussite, ton succès repose en paix. Mais on dira que ton âme repose en paix. Alors sauve ton âme en Jésus. Car si tu perds ta vie, si tu conserves ta vie, tu la perdras. Mais si tu perds ta vie à cause de Dieu, tu la retrouveras. Qui m'est béni. Shalom.